Elbette, em de ğayrıdan tiklemek, em de, menimce, eñ aktiv gençlerimizni şu merasimlerge davet etmege kerekmiz. Amma, aytqanım kibi, tek Kiyevde yaşağan soylarını degil de, Qırımdan da davet etmege. Şimdi biz, menimce, misal içün, böyle Qurultayda, genç, yaş, yaşlıq Qurultayında siyasiy meseleler birinci sırada turmamaq kerekler. Medeniy mesele, tilimizni nasıl qorçalamağa ve nasıl etip böyle bir öz fikrimizni, Qırımnı, Qırımda yaşamağa strategiyamıznı inkişaf etkenimizni, körünişimizni biz biz birimizge añlatıp, bir-birimizge añlatıp ögrenmek kerekmiz. Bu umumiy strategiya Qırımda qorçalanıp, millet olaraq saqlanmaq nasıl areketler, saqlanmaq içün nasıl areket etecegimizni biz öz ara, bu gençler öz ara bugün etip bir qararlarğa kelmek kerekler. Bu strategiyanı endi yapmağa, yazmağa kerekler. Onıñ içün, aytqanım kibi, intellektual taraftan inkişaf etmek kerekler. Tek halqara munasebetleri fakultetlerini bitirip degil, çeşit mütehassıslar kerek olacaq bizge. Bu adamlarnı çeşit fenlerden çağırıp, olsun Qurultayğa, olsun başqa bir yerlerge toplap, anda olarğa bir mevzular berip, beraber çalışsınlar, beraber strategiyanı qursunlar. Qırımnıñ deokkupatsiya strategiyası olsun, tilimizni saqlanuv strategiyası olsun. Soñ maqaleler yazsınlar çeşit türlü tillerde bu ğayelerni, bu fikirlerni paylaşmaq içün. Dünya aqqımızda az bile. Bütün dünya, bu dünyasız, halqara teşkilâtsız, teşkilâtlarsız biz öz küreşimizni alıp barıp olamamız bugün. Tek Kiyev yetmez, tek Ankara yetmez bugün. Bugün biz başqa ükümetlerge de baqıp, olarğa da, baqıñız, Qırımda böyle meseleler, böyle şeyler bar, olarnıñ tillerinde bunı añlatıp, olarnen, olarnı böyle bir beraber çalışmağa davet etmek kerekmiz. Tek alımız meşğul dep degil de, amma baqıñız, böyle bir sıfat bar, böyle bir şeyler bar, biz sizge bunı ve bunı teklif etemiz beraber yapmağa, çünki siz de isteysiz mına bu Qırım meselesi çezilmesini, biz de isteymiz, beraber bu qonuda çalışayıq dep, böyle tilde laf etmege kerekmiz bugün biz partnörlarımıznen.